Хайырлы күн, эфирда Ишимбай яңлыктары студияла Милә Мәзитова. Бүгінгі сығарылыштың төп темалары хақында қыскаса. 26 мартта хакимияттың Дурзалында район хакимияты башлығы вазифаһына конкурс өтті. Депутаттар қарары менән хакимият башлығы итеп Азамат Абдрахманов тағайынланды. Ишимбайда яҙғы сәсүгә әҙерлек буйынса төбәк агрономия конференцияһы үтте. Сарала республикабыҙҙың 7 районнан вәкилдәр ҙә ҡатнашты. Муниципаль районда ҡоролтайға әҙерлек буйынса Ишимбай районы башҡорттары ҡоролтайы башҡарма комитетының ултырышы үтте. Башҡорт халыҡ шағиры Мостай Кәримдең тыуына 100 йылға бағышланған балалар һәм үҫмерҙәр аҙналығы уҙҙы. Ҡала мәҙәниәт һарайында республикабыҙҙың 100 йыллыҡ юбилейына арналған тантаналы йыйылыш үтте. Үткән аҙнала район советы депутаттары муниципаль район хакимияты башлығы итеп Азамат Абдрахмановты һайланы. Бөтәһе конкурсқа 3 кеше ғариза биргәйне. Һәр кандидаттың сығышын тыңлап, конкурс комиссияһы ағзалары Рәсәй Федерацияһы Башҡортостан Республикаһы законлыҡтарына, муниципаль хоҡуҡи акттарға, райондың төрлө өлкәләре үҫешенә ҡағылған һорауҙар бирҙе. Республиканың ер һәм мөлкәт мөнәсәбәттәре министры вазифаһын башҡарыусы комиссия рәйесе Олег Полстовалов һәр кандидаттың әҙерлеген юғары баһаланы. Азамат Абдрахманов эшмәкәрлегенең төп йүнәлештәре итеп инвестициялар йәлеп итеүҙе, муниципаль район экономик зонаһын булдырыуҙы, һаулыҡ һаҡлау, социаль өлкәгә булышлыҡ итеүҙе, яңы эш урындары булдырыуҙы билдәләне. Һәм иң мөһиме, ҡала һәм район халҡы өсөн эшләйәсәген әйтеп үтте. Все со своей деятельностью будут руководствоваться интересами народа, жителей Ишимбайского района. Будет спрос от органов власти местного самоуправления. Сам буду работать и с остальными тоже будем решать самые насущные вопросы. Эффективно, оперативно. Ишимбайда яҙғы сәсүгә әҙерлек буйынса төбәк агрономия конференцияһы үтте. Унда республика хөкүмәтенән Әлшәй, Ауырғазы, Ғафури, Дәүләкән, Стәрлетамаҡ, Шишмә һәм Өфө райондары вәкилдәре лә ҡатнашты. Яҙғы баҫыу эштәре алдынан үткәрелгән саранан репортажды киләһе сюжетта ҡарағыҙ. Конференцияның теоретик өлөшө ҡала мәҙәниәт һарайының тамаша залында үтте. Файла төрлө предприятиелар тарафынан етештерелгән тауарҙар күргәҙмәһе ойошторолдо. Килгән ҡунаҡтар ауыл хужалығы культуралары орлоҡтары, үҫентеләр өсөн ашламалар, гербицидтар, техника төрҙәре менән ҡыҙыҡһынды. Республика хөкүмәте премьер-министры урынбаҫары вазифаһын башҡарыусы ауыл хужалығы министры Илшат Фазрахманов сараны асып, дәүләт үҙ сиратында аграриҙарға гранттар, субсидиялар, льготалы кредиттар менән ярҙам итеүгә әҙер икәнлеген белдерҙе. Сегодня поговорим про финансы, про технику и про все остальные вопросы. Есть вопросы сегодня к кредитованию. В прошлом году мы к этому времени уже выдали больше кредитов. А техники мы только за 2 месяца официально купили уже на 500 миллионов. Муниципаль район хакимияты башлығы Азамат Абдрахманов килгән ҡунаҡтарға районыбыҙҙа ауыл хужалығы үҫеше, яҙғы сәсүгә әҙерлек эштәре барышы тураһында һөйләне. Дөйөм алғанда, быйыл яҙғы сәсеү 23 меңдән ашыу гектар майҙанда көтөлә. Уның 19 меңдән ашыу гектар ерендә иген, 4 меңдән ашыу гектарҙа техник культуралар, 11 мең гектар ерҙә мал аҙығы культураһы сәселәсәк. Конференцияның практик өлөшөндә килгән ҡунаҡтар Скворчиха ауыл биләмәһе советында урынлашҡан Привалов крәҫтиән фермер хужалығында булды. 4 йыл элек Александр Привалов тарафынан ойошторолған крәҫтиән фермер хужалығы бүгін уңышлы эшләй. Бында йөҙләгән һарыҡ, ире мөгөҙлө мал аҫрала. Хужалыҡта 50-гә яҡын трактор, комбайн, йөк транспорты бар. Барлығы 32 кешегә эш урыны булдырылған. Также сажаем ячмень, гречиха, подсолнечное масло, семена, кукурузу, силос. Построили 4 овчарни на 1000 голов. Строим на сегодняшний день ферму на 400 голов с доильным залом, в принципе, на 200 голов уже готовы. Конференцияға килеүселәр ҙур ҡыҙыҡһыныу менән яҙғы сәсүгә әҙерләнгән техника төрҙәрен, орлоҡ һаҡланған келәтте ҡараны. Бөгөнгө саранан алған тәьҫораттары менән дә уртаҡлашты. Считаю, что эти... Бындай семинарҙар беҙҙең өсөн бик файҙалы. Коллегалар менән осрашып, ауыл хужалығы өсөн бик күп кәрәкле мәғлүмәт белдек, яңылыҡтар менән таныштыҡ. Милә Мәзитова, Артем Наговицын, яңылыҡтар сығарылышы.
Муниципаль район хакимиятында инвестиция сәгате үтте. Сарала Тәйрук яуаплылыгы сикләнгән йәмгыяте вәкилдәре Тәйрук елгаһы буенда парк, пляж һәм ял итү зоналарын төҙөкләндереү буенса проект тәҡдим итте. Инвестор был проектты тормошҡа ашырыуға 1 миллиард һумдан ашыу аҡса планлаштыра һәм ул быйылдан уҡ эшкә тотонорға әҙер. Хакимиәттең мәғлүмәт аналитика бүлеге хеҙмәткәрҙәре хәбәр итеүенсә, республика етәксеһенең бойороғона ярашлы бында инвестиция сәғәттәре аҙна һайын үткәреләсәк. Һәр йылдағыса март аҙаҡтарында Рәсәйҙә балалар һәм үҫмерҙәр аҙналығы үткәрелде. Быйыл Ишембайҙа ул республикабыҙҙың 100 йыллығына һәм башҡорт халыҡ шағиры Мостай Кәримгә бағышланды. Үҙәк балалар китапханаһы хеҙмәткәрҙәре үҫеп килеүсе быуынды башҡорт драматургының ижады менән таныштырҙы. Сәхнәлә мәктәп уҡыусылары тарафынан Мостай Кәримдең шиғырҙары яңғыраны. Йондоҙ театраль түңәрәгенә йөрөүселәр «Беҙҙең өйҙөң йәме», «Өс таған» повестарынан өҙөктәр сәхнәләштерҙе. Сынок, она же не умеет пока разговаривать по-башкирски. Она приехала с того города, где по-башкирски не разговаривают. Но ты же ее научишь, правда? Үҙәк балалар китапханаһы хеҙмәткәрҙәре ҡала һәм райондың йәш китап яратыусыларына, Мостай Кәрим ижады буйынса һүрәттәр конкурсы еңеүселәренә бүләктәр ҙә тапшырҙы. Ҡоролтайға әҙерлек буйынса Ишембай районы башҡорттары ҡоролтайы башҡарма комитетының ултырышы үтте. Сарала башҡарма комитеты ағзалары көн тәртибен, ҡоролтайҙа ҡараласаҡ проекттарҙы, программаны раҫланы. Барлығы ҡоролтайға 250-гә яҡын делегат һәм ҡунаҡтар килеүе көтөлә. Унда 5-нсе Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайына делегаттар ҙа һайланасаҡ. Иҫегеҙгә төшөрәбеҙ, быйыл 28-29 июндә республикабыҙҙа 5-нсе Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы үткәреү күҙаллана. Сараның 2-нсе көнө Ишембай ерендә үтәсәк. Съезға 750 делегат һәм шулай уҡ Рәсәй төбәктәренән һәм сит илдәрҙән ҡунаҡтар ҙа көтөлә. Башҡортостан Республикаһы төҙөлөүгә 100 йыл тулыу айҡанлыҡ ҡала һәм райондарҙа тантаналы йыйылыштар үтә. Бындай сараны башҡорт нефтенә тәүләп нигеҙ һалған, республикабыҙға данлыҡлы, лайыҡлы шәхестәр үҫтергән Ишембай халҡы ла ҙур ҡыуаныс менән ҡаршыланы. Ошо көндәрҙә ҡала мәҙәниәт һарайында был уңайҙан күркәм сара үтте. Артабан киләһе ятмала ҡарағыҙ. Тантаналы сара йыйылышҡа килгән мәртәбәле ҡунаҡтарҙың ҡотлау һүҙҙәренән һәм ҡала, район, республика үҫешенә шәхси өлөштәрен индергән Ишембайҙың тырыш, намыҫлы ул һәм ҡыҙҙарын тәбрикләүҙән башланып китте. Уларға муниципаль район хакимиәтенең маҡтау ҡағыҙҙары һәм республиканың 100 йыллығы юбилейы уңайынан миҙалдар тапшырылды. Также почетной грамотой администрации муниципального района Ишембайский район награждается. Республикабыҙҙың төҙөлөүенә 100 йылға арналған күркәм сараның төп ҡунаҡтары булып, төрлө тармаҡтарҙа оҙаҡ йылдар эшләп, яҡташтар алдында ихтирам яулаған абруйлы шәхестәр булды. Улар Ишембайҙарға оло ваҡиға уңайынан ҡотлау һүҙҙәрен еткерҙе. Был байрамды ҡаршылауға мин бик ошондай шарттарҙа ҡаршыларға бик ҡәнәғәтмен. Республикабыҙ ныҡлы аҙымдар менән алға бара. Шөкөр, халыҡ асығып ятмай, яланғас йөрөмәй, тырышҡаны эшен таба. Шулай итеп, һәүетемсә донъя көтөп ятабыҙ. Әлбиттә, өмөтләнәбеҙ донъя менән да яҡшырып китер тип, ул шулай буласаҡ. Бөтөн халыҡты нефтселәр исеменән ошо байрам менән ҡотлайым. Мин бигерәк тә Ишембай халҡын Башҡортостан Республиканың 100 йыллығы белән бик теләп ҡотлар инем. Сынатта Башҡортостан Республикаһына Ишембай ҙур булдырыуҙа, уны нығытыуҙа Ишембай районы халҡы, Ишембай ҡала бик ҙур өлөш индерҙе. Уларҙы ҡотлай алыуыма үҙем сынатта шатмын. Беҙҙең райондан күп кешеләр сыҡҡанына, мин үҙем Маҡарьянан булғас, анда беҙҙең беренсе премьер-министр битенә Әхсән Мөхәммәткулов сыҡҡан. Ул оҙаҡ йылдар буйына 20 йылға яҡын эшләгән, үҙебеҙҙең хөкүмәткә, Рәсәй хөкүмәтенә эшләгән. Әхмәт Заки Валидей бит ошо Башҡортостанда ойошторғанда иң беренселәрҙең рәтендә булған ойоштороусы булып йөрөгән Көлән ауылынан бит инде. Һәм башҡа менән нефтселәр беҙҙең күп геройҙар, хеҙмәт геройҙары бит инде. Беҙҙең ауыл хужалығында эшләгәндәрҙең тоже өлөштәре ҙур булды. Хуш ваҡытында әлеге мәлдә лә. Ҡала мәҙәниәте һарайы артистары, Ишембайҙың ижади коллективтары тарафынан матур концерт номерҙары әҙерләнгәйне.
Милә Мәзитова, Илназ Биккужин, яңлыктар сыгарылышы. Ошоның менән бүгенге сыгарылышыбыз тамам. Безнең иҗади төркем һеҙҙең менән киләһе осрашҡанға тиклем хушлаша. Һау сәләмәт булығыҙ.